Saya mengucapkan banyak terima kasih dan penghargaan setinggi-tingginya kepada Lause, Wi Lause atas kemuliaan hati beliau sudah sampai 20 negara dibuat seperti ini. Saya ada niat untuk membuat ini mungkin tahun depan Wi Lause untuk membuat tempat seperti kayak ini. Apa? Posko. Saya harap Wi Lause akan hadir tahun depan. Itu. Saya mau ketemu saya tahu longivitologi dari Ibu Inggi Lumenta. Makasih Bu. Sebenarnya bukan Ibu Lumenta yang manggil saya. Saya kebetulan di grup Inti Community ada di share. Ya kan, tentang satu kertas yang lonji. Saya nggak tahu tuh apa itu. Cuma karena beliau pernah mempercayakan saya, waktu saya dari seni UIN, siap mengadakan plaket, medali semua. Jadi beliau sering pesan sama saya. Jadi saya lihat ini kok kayaknya logo itu sering dibuat oleh ibu gitu. Siapa ini? Begitu saya langsung telepon yang share itu Ibu Jen Lee Wong. Mungkin kenal ya Jen Lee Wong ya. Terus saya bilangin saya kepingin ikut. Padahal saya nggak tahu, saya nggak tanya sama beliau itu apa, mengapa saya. Yang penting gue datang aja deh. Yang penting tunjukkan muka apa. Kebetulan saya udah 12 tahun seorang vegan. Saya mau cakap nyamuk pun ngasih bunuh. Saya merasa gini, saya nggak punya hak. Saya nggak bisa punya nyamuk. Saya nggak bisa punya kecoa. Saya nggak bisa punya yang lainnya. Jadi saya merasa I have no right to kill any animals. Jadi saya pikir sejak saya tahu ini hari pertama di kedua nggak kena. Kebetulan saya seorang meditator. Saya beberapa kali ke India untuk belajar yoga, tapi saya lihat ajaran dari Wi Lause sangat bagus. Padahal saya sudah 3-4 kali ke India nih untuk mendapat the right guru ya. Kalau di orang Hindunya itu guruji. Nah ini guruji saya nih. Sesi ya, apa Wi Lause sesi. Dan saya ada masalah satu ya dengan suami saya, punya diseling. Tadi malam saya praktekkan. Kebetulan suami saya seorang caleg. Oke, jadi suka datang pulang itu malam mungkin sosialisasi segala macam. Tiap hari dia itu kalau tidur tuh gitu. Jadi semalam saya dia nggak bunyi suaranya. Saya pikir mungkin karena saya dibuka aura cakra, mungkin gara-gara itu energi saya ke dia gitu ya. Jadi nggak bunyi suaranya sama sekali. Itu saya tidur, saya taruh aja di kepala dia satu tangan. Di cakra 7, ya. Satu lagi di jantung gitu ya. Karena dia biasa tidur tuh terlentang. Jadi saya yakin lidahnya mungkin push ke belakang sehingga suara itu iya pusing deh. Jadi saya pikir loh, energi itu udah jalan ke saya. Jadi nggak suara deh sama sekali. Saya sampai terkejut loh, ini apa ini? Padahal belum healing loh dia, belum healing. Tapi ternyata ini apa berpengaruh gitu. Karena yang saya selama ini lakukan kan yoga. Yoga itu kan tidak ada transfer energi, tapi belum pernah saya praktekkan transfer energi. Ini yang saya dapat luar biasa. Jadi semakin dalam pengetahuan saya tentang what is life, apa ini badan ini. Karena saya tahu tuh badan ini terdiri dari tiga unsur, yaitu badan, roh, sama pikiran. Jadi aku kepilih sekali mensinergi ketiga-tiga ini. Yang merusakkan yang paling jahat itu si pikiran. Dan sepertinya Lause juga ada bilang pikiran itu yang paling susah diobatin. Dan saya akan bawa ini. Saya janji Lause for next year. Karena ini tempat akan saya bangun bulan depan, bulan 5. Saya untuk tahun. Kebetulan saya pengikut bla-bla. Mungkin ada yang kenal ya bla-bla. Jadi saya akan bawa ini daerah yang saya akan bangun itu dekat daerah jalan darat. Saya mohon, saya akan undang Lause. Bila perlu saya kirimkan tiketnya nih. Minggu lalu di Singapura datang ke Baba Center. Ada donation. Kalau saya bilang nothing is apa ini fortunate. Ini semua udah tertulis. I believe that it's already written on my forehead that I have to come to know you. Wi Lause, I have something to present to you. Can you please come to the stage, please? Aku ada mau kasih sesuatu. Right now? Yes. Ayo langsung给老师。晒爸爸的书我有啊，他现在手头拿个东西。谢谢老师。谢谢老师。帮你拍要不要？
给老师拍，还是录影还是在录了？拿着他们拿好就好。哇！We will meet again. We will meet again. Thank you very much. 到明年再会，他说。Okay, thank you.